Pemirsa, sanganan catur dibuat saat pelaksanaan upacara karya. Sanganan catur terbuat dari berbagai bahan, yaitu tepung, minyak kelapa, pisang, dan kacang. Saat karya mulai dari sulinggih, pemangku, hingga masyarakat ikut serta dalam pembuatan sanganan catur ini. Pangabih Wiku Tapini Ida Ayu Mas mengatakan sanganan catur dibuat saat ada upacara karya. Bahan yang digunakan dalam proses pembuatan sanganan catur yaitu tepung, minyak kelapa, pisang, dan kacang. Warna dalam sanganan catur dibuat dengan mencampur beberapa bahan. Sanganan catur ini merupakan salah satu elemen penting dalam karya, mengingat dari sulinggih, pemangku hingga masyarakat terlibat dalam pembuatannya. Proses pembuatannya, bahan niki dari tepung, minyak, wénten kelapa taler nganggé riki ring karya sanganan catur niki. Terus pisang wénten juga ring karya sanganan catur niki. Kacang taler sesuai warna. Misalnya ngaryanin sanganan catur putih. Nika bahannya yang jelas pertama tepung, terus kelapa, terus garam. Yén ngaryanin godoh catur putih nika nganggén pisang gancan. Nika godohné, yén nganggén kipingné nika manggé kacang putih. Terus yén ngaryanin sengaitné punika nganggén kelapa. Sesuai dengan penggunaannya, yén catur kuning misalnya sekadi karyan yang niki, godohné manggé pisang mas, kipingné manggé kacang ucu wastané, ke sesuai warna. Sengaitné taler nganggén kelapa. Yén sanganan catur merah, pisangné pisang temaga manggén pisang merah. Kacangné kacang merah. Yén sengait tetep kelapa mau manggé, nggih. Yén sanganan catur sané item, pisangné pisang kayu manggé, godohné. Kipingné kacang undis manggé. Yén sengaitné kelapa juga. Nika komponen-komponen dari sanganan catur. Nika dari bahan dari sanganan niki. Minyak, tepung, pisang, kacang, kelapa, garam. Nika bahan dari sanganan catur yang keempat warna nika. Saputra, Bali TV.